kabsat kahit da kayo nga kablawan, itimay sa manen nga naragsak, nagasat, nga panagkakadwa tayo kada ito nga oras. Nga intuding ni Apo Diyos tapno sika kiniti siya, kundi iti kakadwa tayo, nga adda iti dakkel apanggap na, nga tumulong iti panangiwaras iti naimbagadamag, ket agmay-may sa tayo itata nga gundaway. Kitagyaman tayo tadigiti naglabasen nga refleksyon nga isu iti nadadal tayo. Ted kada tayo kabsat, no kasano nga naaddaan ni Joshua kenti Israel iti pamati ken ni Apo Diyos. Kastameten datoyo meten nga espiritual nga Israel. Ngagdaldalyasat asumrek iti nailangitan a Kanaan. Ket naikan tayo dayjay met a panagpamati. Tati adadalin tayo nga rod, pamadal iti pamati manipod kini Josue. Ket iti panagpatpatuloy tayo kapsat, agyaman tayo agsipod ta ni Apo Diyos ket adda nga kangkanayon nga mangidaldalan kadagiti panagbiag tayo. Ket gapu iti ayat ken iti parabor na, marikna tayo kakabsat nga dayta nga naisangsangayan nga panangayab na kada tayo. Ket agbalin nga isu iti maysa nga giya iti panagbiag tayo iti naldawaldaw. Let us be committed kakabsat kadayta nga calling nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Anyaman nga mapaspasamak itaglawlaw tayo. Akas dayjay inbaga ni Apo Diyos ken Josue, do not turn to the right, do not turn to the left. Kitain tay latta, iti manubot tayo. Taysu iti kunanan ni Pablo, beholding, kitkitain tayo ni Apo Jesus. Dadayjay panangkita tayo kenkwana, makita tayo met dayjay panagayat iti Ama. Ket inton no dayjay iti agbunga iti panagbiag tayo. Dagitoy nga intayo inadal, kenti adalen tayo manen itata. Agbalinto kakabsat, nga napatpatagpay ngam digitid balitok ken diamante. Isu nga dakkel iti panagyaman tayo. Mamen kahit ming ibaga. Thank you very much for being with us, and thank you very much for sharing our lesson to your friends. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami Ama iti daytoy nga gundaway nga ented mo kada kami. Gundaway tapno sika iti mangited manen kada kami digiti nabalitukan nga adal. Nga digitoy nga ingkam adalen manipod iti libro ni Josue. Ti kapadasan nga indaldalan mo isu daw Diyos. Manipod iti letang ingganang adadan iti Kanaan. Kasta kumamit dayjay kinatibker iti panagtalek panagpamati miken ka. No anyaman digiti napasamak Ama, nga panangisurom kada kami itata, iti panagbiag digiti anak mo idi. Baban ka diti Santong Espiritu, mapidot mamet digitoy nga adal. Tapno iaplikar mi sa langat unag ti pagtangan mi, iglesia, tenore pa yan iti komunidad o Diyos nga paggigyanan mi. Baban ka diti tulong ti Santong Espiritu, si katimakada kada kami. Itinagan na po mesos. Amen. Ada tayong kabsat iti lesson number 11. Igalisto niya. No, iti lesson number 11, adalanganin iti duwa nga nabati pa. Kitagyaman tayo, iti panagadal tayo kabsat, manipod iti pannagnada iti letang. Tainadal tayo din last quarter, may panggap ti Exodus. Intuloy iti Sabbath School Department, nga iti adadalin tayo tata, libro ni Josue, taadadan ijay uneg iti Kanaan. Digajay ngayon ka rin ni Apo Diyos ni Moses. Nga tawidin da dayjay nga daga ngayon ka rin na. Itatan ket addadan nga nagbalinan nga agpaypayso akapadasan. Kadagit anak ni Apo Diyos.
Isu nga iti adadalin tayo itata. Digijay nga pamatida a lesson of faith. Nga isu iti nagbunga kadayjay nga panangtawid da kadayjay daga nga inkari ni Apo Diyos kadakwada. Iti title iti lesson tayo kakabsat, agnaed ijay daga, living in the land. Iti paset nga mayulo ket basarakan iti Proverbio 15 versikulo 1. Na isurat ket basaen tayo. Ti na alumamay asungbat, pagbawingan na iti pungtot. Ngem iti makapaladingit asao, pataudin na iti unget. Iti adalen tayo tatakapsat. It is in the chapter of 22 chapter. Chapter 22. Iti napasama ket adadan kakabsat ijay Kanaan. So, living in the land. Ket kumpletong kakabsat. Nabingay-bingayen di tawid da. I-review tayo, at iti 12 nga tribo iti Israel. Dayjay daga nga inkari ni Apo Diyos Kanaan, nabingay saan nga 12. Nabingay iti 10 ket may salaeng apaset. You see the wisdom of God. Taidi nga dadadyalit ang inbaga ni Apo Diyos. Let them make me a sanctuary that I may dwell among them. Inkabil ni Apo Diyos nga iti tribo iti Levita, the Levites. Iti main nga trabaho da, isu dayjay panangaywan iti tabernakulo. They are the priests. Iti Israel, kasapulan da nga dayjay nga spiritual a panagbiag da, ket mataraken, binortured. Tapno dayjay nga panakirelasyon da ken ni Apo Diyos. Dadekdeket ken si bibiyag. Awan kakabsat iti anyaman a question tapay ni Apo Diyos iti nangaramid daytoy a directive ken desisyon. Dayjay kuma iti adda nga maawatan tayo kakabsat. When God makes a plan, dagiti anak na iti ibagada kuma, when Apo iti pagayatam iti masurot, saan nga isu iti pagayatan ni. Daytoy kuma iti model kakabsat, nga isu ti pagbibiyagan tayo ng nangron as a church. Anyaman nga planuan ni Apo Diyos, it is the best for the church. Kada tayo nga inkabil ni Apo Diyos, nga tumulong nga mang-implement kadigijay nga plano. Let us not divert. Taintun no sumasi tayo kakabsat. At danto iti umanag a problema. Daytoy Levita isuti agaywan. Iti trabaho iti templo. Di trabaho iti templo kapsat, this is the center of all activities iti life iti Israel. Isu nga idi addada ijay pailaeng letang in the wilderness. Idin baga ni Apo Diyos, let them make me a sanctuary. Iti pinamayaan na kakabsat. Dayjay sanctuary at dayjay unag. We know it is in the center of the camp of Israel. Amuyo iti inadaldal dagiti scientists. For more than 40 years, they were wandering in the wilderness. Awan malaeng iti sakit nga imay kadakwada, nga isu iti nang dadael ti community ti Israel. No, makwayo dadi iti matay, it's normal nga dati matay. Ti taong orot ka matay. Nang nangruna nga iti questionaran ni Apo Diyos niya. Palagi piyo iti pinalubusan ni Apo Diyos nga sumbrek di iti karasaen iti kampo iti Israel.
This was a punishment. But in their natural life, awan kakabsat da jay kunatay ko mga kasalala jay imay ti COVID anya. Kanya dawan for 40 years. Apay, the center was the sanctuary. Kat inted ni Apo Diyos nga dayjay center, the activity, yung mang-nurture kadawada. Iti mangigam, ti tribo ti Levita. Kat dagiti sangapulo kat maysa nga tribo nga naikanen kakabsat iti tawid da. Adat obligasyon da. Dayjay napateg, dayjay na santuan nga kukwa ni Apo Diyos. Ta isu ti tinagikuan na, laglagi pan tayo, kukwak ti amin kunana. Kat siya ay ayaten ka anak ko kunana iti Israel. Ikang ka digiti bendisyon nga isu iti pagbiag mo. Bendisyon nga iti rukod na isu ti inbaga kakabsat ni Ari David, my cup runneth over. Isumot lang tinbaganan ni Ari Solomon, nga ititimbam aglip-lip yasto. Ket digiti sa rusar mo na pusekto, tapay namati da, nagtalek da kini Apo Diyos. Bendisyonan ni Apo Diyos digiti sangapulo ket maysa nga tribo. Ket gapu kaday jay nga bendisyon, dayjay tulag da, anak kulag lagi pa. Inikang ka iti sangapulo, dawatek laeng ken ka iti maysa, dayjay pagkapulo. Gapu ta matalek da kakabsat nga nangisubli iti pagkapulo ken ni Apo Diyos. The nation of Israel manipud idi ingana itatta. Following the blueprint ngayon ni Apo Diyos is very prosperous. Financially, Israel is one of the richest nation in the world per capita. Iti lesson tayo kakabsat. Idin nga nabingay-bingayan. Adda, iti kinatungtong ni Josue. Iti kinatungtong ni Josue, digiti tribo, talo nga tribo. Tribo ni Ruben, tribo ni Gad, kini tribo ni Manase. Apay, agsipod ta, iti tawid da, kat ijay balasiw iti karayan. Iti inbaga ni Josue, kadigitoy nga talo a tribo. Iti verse 2, kunana, inaramid yu amin nga inbaga ni Moses, ti adipan ni Apo Diyos, nga inbilin na kada kayo. Ket tinungpal yu amin, nga inbilin kumet kada kayo. Anyan kakabsat nga kababalin. Nga amin nga inbaga ni Apo Diyos, baetan ken ni Moses, inaramid da. Ket gapon kaday metlaeng baro nga leader, iso na Josue. Anyamet nga inbaga na kadigiti talo nga tribo, digiti kakabsat. Inaramid damay. Ket gapu ta isuda ket mapagtalkan. Iti kunana ni Josue iti versikulo 4. Agsubli kayo nga ruden, ijay pagtaengan nyo, iti daga nga inkari ni Apo Diyos kada kayo babaen kini Moses. On the other side of Jordan. Sana inikan kakabsat iti balakad. Ngem laglagi penyo. Keep the commandment and the law of Moses. Tapno adda iti talna. Tapno adda iti progreso. Tapno adda iti security. Dayjay inbaga ni Joshua kadigiti talo. Baka namat kanyam kanya. Kunana, be careful to keep the commandment and the law that Moses gave you. Dayjay ti sangapulo nga bilin. Amuyo kakabsat na awanan iti sangapulo nga bilin.
Ket anyang pa nga iti panagbiag. I was requested by a niece, anak ni General Godofredo Rabara. Ni Tintin, isunod ti manmanage iti may isang eskwelaan kakabsat, EJ Rosario La Union. Kuna na ka, uncle, kuna na. Umay ka man tag-lecture ka kadigiti estudyante mi. Nya nga iti lecture ko about diti panagkwada ang ka-citizen ta dumakkel da. It ranges from grade 1 hanggang iti grade 12. Itinaramid ko, nagaramid na kabsat iti signal light. Talo lang nga silawan niya. Red, green, yellow. Ket isu ti inflash me, iti screen kakabsat. I was teaching about keeping the law. Kadigitoy nga estudyante, they are non-Seventh-day Adventists. They are Christians. Ket pintas the interaction. Kuna kanyada, have you ever seen a signal light, a traffic light? Yes, Pastor. What does the red tell you? To stop. About the green. Go. About the yellow. Slow down. Then I made a practical set. Now, if all of us are drivers, kuna, amin tayo kat agman-maneho, anya nga tano, umay ka ditoy, agpabagatan ka, dadya signal, kat nag-red. Anya ramidam. Oh, I have to stop. Kuna na di siya. Unison, very good. Anya nga, ino adda itimay sa kada kayo, ngahal na nga kayat atong palan, kat oray no red, agabantilat ka. They know, di kiti ubing kapsat. There will be accidents, sir. In a simple illustration, maawatan di kiti ubing, ngem dagiti nataengan no daduma ipapilit da nga awanan tilinteg. When you are teaching that there's no more law, you are teaching the freedom to disobey God. Isu nga iti inbilin ni Josue, sakbay dang agsubli, dagiti talo nga agkakabsat nga tribo. But be careful to keep the commandments of God. Living in the land. Iti panagbiag, ijay adaga, iti kanaan. Panagbiag tayo sa dinuman, iti paggigyan ng taymet. Laglagi pun tayo, iti prinsipyo. To live peacefully in the land, let us remember to keep the commandment and the law of God. Datin baga na, to obey His commands, to hold fast on Him, to serve Him with all your heart and soul. Napandan. Iti sentro ti adalin ti gamin kabsat, how to solve conflict, iti panagbiag, iti maysa nga komunidad. Iti nakabalasi wanda iti talo nga kakabsat, nga tribo. Napanunot da, nga iti napintas nga ramiden da, ket mangpatader da, iti maysa nga altar. Nga pagdaydayawan da, kina Diyos. Dayjay nga inaramid da, nadamag digiti sangapulo nga tribo. Apay nga sangapulo, tadda pelang a part of Manase dijay. Itinapan ijay, not sangapulo kadua niya, a part of Manase, a hold of the reap, ako na Reubenites, tapos Gadites, and a part of Manase. Isu nga itinabati ket sangapulo met nga tribo. Ta maysa siyam ko mga buo nga tribo plus a part
of Manasseh nabati iti other side of the Jordan. Dagitoy nga Israel, they call themselves the Israelites, nangag dati inaramid dagitoy akakabsat da. Iti inaramid da kakabsat, they assemble themselves. In a great, DJ, kasalalang nga may, no datay nga church, kasalalang nga, haanan nga fellowship, kabsat, nangayab da iti constituency meeting. Ket nagtutungtung da, adda iti agenda. Number 1 agenda, dagitoy akakabsat tayo nga nagbalasiw iti Jordan. Nagsalungasing da. Ket masapol amadusa da. Ket iti naramid da, they gathered to make war against the tribe ni Reuben, the tribe ni Gad, and a part of the tribe of Manasseh. Nang pili da kakabsat, kadagiti maiingel a soldados. Ngem sa bayda nga mapan agubatan dagito nga kakabsat da to punish them, nang pili da iti sangapulo nga representative kadagitoy asangapulo a tribo. Ket in panguluan kakabsat ni Phinehas. Kita niyo tinaramid na, there was already a conflict, but they sent an emissary nga pandaman-damagan no anya nga talaga iti issue. No daduma dayjay iti ayan ti problema ket dayjay misjudgment. Idi may isang Sabado da kami di karinyo. Iti adadalan mi nga lesson isu dayjay the enemy within. Ket inusar mi, talo kami kakabsat. Ni Brother Lester, diniskas na, dayjay ramot iti basol, ijay nga leksyon. Isu dayjay kinaagom kubetosness ni Achan. May isang eway ni kunami ka teacher Mimi, ni Ruth Serbo. Iting kabilang kabsat, digiti nagpipintas nga application from general to specific nga maibunga iti dayjay abasol iti unag. Adda dayjay hangkong nga malipatan nga inbagana ni Ruth. Kunana, iti basol iti unag will give a collective shame pan nakaibabain iti amin. Idi isang maten nalak dayjay general conclusion. As a part, addan dayjay question and answer. Awan iti question kabsat, adda iti experience nginted ni Elder Jimmy Dugay. Kuna na malagip ko kabsat, ket kong ibaga, kuna na. Siya kita dati trabaho na idi nga traktor, di isukat mahayr. O sa rin na traktor na. Ket adda iti nagpaarado kenkwana. Ket apan na nga singiran, dayjay nga nagpaarado. Adda dayjay karubada nga apan laeng ijay lugar nga ayan dayjay agar dayjay pagsingiran na. Ke inayaban na di la mabalin singiram to ni kastoy na mapangkajay. Daytoy iti kandidat kunana. Ke dayjay nga nagbilinan na daksang gasat isuna kabsat daytay agpapahuiteng. Tapnuhan nga malipatan dayjay papahuiteng, dayjay amount nga ipasingir ni Elder Jimmy Dugay. Inala na dayjay papel
Inala na dya ballpen, ag tungtungtung da nga dua, ag sursura mo dya papawiting, dahi amount, dahi ipasingir ni Elder Dugay. Ke, nagadudig dya tatao nga nakakita. Hindi pimanawin dahi agpapawiting. Iti agdinamag maten iti karuba. Ni, damutin ti sa Batista nga panglakayan nga nagtaya iti waiting. Ang kakatawa kami yung iti iglesia. But that is the truth. There are so many misjudgment because of miscommunication. Saan naman lang dinamdamag ka ni Elder Jamie Dugay na, anya nga iti kwa, nintayam nga numero, tapno na ilaw, palawag na kuma, nga saan nga nagtaya, no di insurat na pawiting, the amount nga ipapasingir na. Itipintas na kakabsat, da ito'y a lesson tayo. Nangaramid ti desisyon, dagito'y 10 atribo. Nga apanda nga gubatan, dagito'y nga kakabsat da iti balasayo iti karayan. Ngem nangaramid da, kunada, apanyo nga damagan iti usto ang napasama. Iti verse 16, dinamag ni Pininas, kasano kunana nga dahi bilin ni Josue kada kayuhan yung inaramid. Anya bilin ni Josue. Laglagipin nyo, tungpalin nyo dagiti bilbilin ni Apo Diyos. Iti pagarupda. I use again the word. Iti pagarupda. Dahi pinagpatakder the Reuben, the God, can a part of Manasseh ti altar. Ket isu iti panagsalungasing da ken Apo Diyos. Iti pagarupda. Dahi panagpatakder dagitoy nga kakabsat da iti altar ket kunada, how could you turn away from God? Ket nang patakder kayo agpaay kada kayo iti altar. Dahi tamay sang rebellion kanyada. Iti napintas, you listen. Nurigat na no duma awan iti panagdangal. We don't listen. Ket gaputa inted da gundaway. Simong bat kakabsat. Iti maysa nga pangulo digiti 3 atribo coming from the Reubenites. Iti verses 22 and 30 na i-record itin bagada. Ti man nakabalin amin a Diyos ni Jehovah. Inulit da kabsat. Ti man nakabalin amin a Diyos nga ni Jehovah. Amuna. He knows. Kahit ni nga ibaga iti amin nga Israel. Kunana. Nga iti inaramid mi kat saan a rebellion, saan a panang sukir kini Apo Diyos. No dikit di nang patakder kami iti altar. Tapno malagip mi dagidjay a kinaimbag ni Apo Diyos kada kami. Dahit ang altar, ngayon patakder mi, kunada, isu iti nangidatunan mi kadagiti daton nga mangted iti pamadayaw ni Apo Diyos. Ketno dosaan na kami ni Apo Diyos kaday tang inaramid mi. Saan nga da kayo tuumunang nga mangdusa? Ni Apo Diyos, dosaan na kami. Amuyo kabsat, itipindas na niya. Inluluwag ni Ellen White, the wisdom displayed by the Reubenites in their companies is worth imitating. Is worth imitating. Iti panagpibiyag tayo akas may sa a familia, akas may sa a komunidad, a church. Ket uri pa yan itiruan iti church. Dayjay nga inaramid kunana ni Ellen White of the
Reubenites is worth imitating. While honestly seeking to promote the cause of true religion, they were misjudged and severely censored. Yet they manifested no resentment. They listened with courtesy and patience to the charges of their brethren before attempting to make their defense, and then fully explained their motives and showed their innocence. Thus, the difficulty which had threatened such serious consequences was amicably settled. Even under false accusations, those who were in the right can afford to become inconsiderate. God is acquainted with all that is misunderstood and misinterpreted by men, and we can safely leave our case in His hand. Anya ko na niya memory verse tayo. Di na alumamay asungbat. Pagbawingin na itipungto. Nakapungtot di kiti sa nga pulog do nga tribo. Panggapenda nga gubaten ni Ruben, ni Gad, ken apart of Manasseh. Dahil nga kinapungtot da, agburburakan dahil darat. They were all ready for war. Ngayon, ti kinaalumamay ni Ruben, ni Gad, kini Manasseh. Anya laramid, nabawing dahil pungtot da. Aday ti may isang kapadasan nga injak nga malipatan to relate kada ito yung kabsat. Aday ti workers meeting EJ Artacho idi. Madama, it was a heated. Lalo no, sweldo ti pagtutungtang it's heated. Ada di kiti pa pastor nga they were advocating to have a DJ nga nga sweldo. Ke itirigat na nakaalad da iti copy from other missions. Kakayat dang ano ada iti benefit sa other mission itinelem with kaston. Ket kabayatan nga babasahin da nga pastor da nga papel napan da treasurer I can name di Diyos ti alwad na nga ninong ni Isabelo Biernes. Apan na inala da papel. Kaday nga inaramid na, lalalo nga imadon di kimuntran. I could still imagine with the eyes of my mind na kuna kayo. Malagit ko. Alumamay asumbat. Hanggang nagsasao, di tresurero. Uren yan iti bagbagada, awan ti bagbagada. Igam na di papel. Basahin na di papel. Iti saan akayat di nga pastor, apay nga inala di tresurero di papel, nga isu iti pang-prepare na. Kikitan di tresurero. Adun iti naibagbaga di pastor. Di tresurero nakadumog. Pagamulangan di tayag na di rupa na, di ulo na. Kunana, I'm very sorry. Kunana, I'm very sorry. Saan ko kumanga inaramid, iti kasta. Idi imbagana, I'm very sorry. Arig na kakabsat, daigjay nga napudot a discussion, kadagiti workers, arig na nasibugan kami, iti maysa atimba, iti danom, nga nalamiis. The whole day, it was very, very quiet. Apay,
Ti kunana iti lesson tayo, living in the land. No umay iti adda nga saan a panagkikinaawatan. Laglagipin tayo. You might be misjudged. You might be accused. But remember, ti na alumamay, a gentle answer. Anyarami din na, ikatin na, ipagbawingin na, iti pungtot. Anya na pasamak kakapsat. Kitaan tayo no, anya na pasamak, iti leksyon tayo. No adda, iti problema, adda, iti solusyon. Remember that. When there is a problem, let us seek the solution, not advance the conflict. Itinaramid na kabsat, kunala, itangal daw, ti Diyos ni Jehovah makiadda kada tayo. Sa inamin kakabsat ni Pinenas, kunala, because you have not acted unfaithfully toward God in this matter, now you are rescued from the Israelites and from the hand of God. How many times in our home, patakil tayo, kasaladya bagana ni Teacher Mimi, from the individual to the home, to the church, to the community, how many times we are misunderstood? How many times we are misjudged? Ngayon nagpintas di proseso. Nga isurot ni lesson tayo, iti panagbiag, iti daga. When we live, panagnaed tayo dito daga. We live in the land, and there will be conflict. While we are living, agkabayatan nga agbibiyag tayo dito'y daga, adda iti conflict. Conflict, it might be in the home, conflict in the church, conflict in the community. Let us find solution to the conflict. Tapno saan nga arig na apoy, nga agramram, dumakkel, adumakkel. Iti inbalakad, iti leksyon tayo. Saan kuma, mumno adda ti apan umarayat anya, no adda puor. Kuna ka, imbis nga apan nasibugan ti danom, kuna ka, sibugan namit iti gasolina. Imbis nga masubsuban, maparubrob. Isu nga iti aramiden tayo. Kas di inaramid ni Pinenas. Nga sakbay, taadan iti naramid a desisyon. The decision was to cross, to make war, kada ito'y nga talo nga kakabsat na. Ngem sakbay da nga in-implement, dayjay nga aksyon, nasasyaat no katungtung tayo isuda. The solution of the problem is communication. Idin ang nagtungtung da. Idin nga inikanda iti chance ni Ruben, ni Gad, ni Manase, nga ibagada no apay, nga inaramid da, akas da di inpagarup ti sangapulo adakes. Ti aramid da. Idin nga inpalawag da, insapatada pa'y itinagan ni Apo Diyos, the Almighty God, God Jehovah. Ket iti panagtrabaho ti Santo nga Espiritu, naawatan digito'y nga apan makigubat, dahil naramid da. Iti bunga na, there was peace. Saan ang natuloy kakabsat, dahil plinano, iti Israel. They understood there was peace. Ket nang patadder da kakabsat, iti may isang altar. Ket ijing altar in bagada,
Daytoy nga altar nga ipatakder tayo nga agpaay ken ni Apo Dios. Agbalin a saksi kanyayo ket iti nakamkita iti daytoy a panagsaksi tayo. Saksi tayo ni Apo Dios. When you use God as the witness, kadayjay nga nagtulagan, dayjay nga tulag kakabsat, it is sealed by God. Pidutin tayo kumati leksyon. Ad-adal ti pamati. Kadaytoy nga lesson nga inadal tayo. Kas iti na aramid iti Israel. Adda iti ikabil ti kabusor nga saan a panagkikinnaawatan iti unag ti pamilya, iti unag ti iglesia, o repay ti komunidad. Anyaman nga irasaas, iti kabusor nga aramiden tayo. Saan kong ibaga kakapsat, nga dayjay nga inaramid, iti sangapulo, ket iso ti dikta, iti kabusor. Ngimlaglagipin tayo. Dayjay no umayen, dayjay pungtot. When anger comes, it blocks the mind. Into no agpungtot iti maysa nga tao kapsat. Anan nga makipilang naso. I learned this as a philosophy. Idagtrabaho ka kapsat ijay Bacolod Sanitary Hospital. Iti bagada kada kami. Emotion doesn't reason. It only feels. Kaya nang sa uban digdi masakit. They are emotional persons. Uri no anya iti panaki bagam kanya, day sakit da isu iti mangibag kanya. Like that also kaday maysa nga agung ungit. Awan iti rason. No daduman day ungit na ag-block out ti panunot na. Santul agbabawin intunno makita na. Day bunga, day inaramid na. Isungat ti leksyon tayo kapsat. As a spiritual Israel, waiting to enter the heavenly Canaan, let us apply the inaramid di talo ni Ruben, ni Gad, kina Manase. Anya narabid na? Agbalin tayo apudno kini Apo Diyos. Tungpalin tayo, dagiti bilbilin kanilintag na. Mikadwa, ngayon naramid na. Even in conflict and accusation, kasti naramid, dagiti talo, let us remain silent. Tapay, tikunana ni Aris Solomon, a gentle answer. Sometimes silence isu kakabsat iti kasapulan. Inton no agulimek ka dayjay nga pungtot palamiisen ni Apo Dios. Mikatlo, no addaman iti conflict akas dayjay conflict ijay Israel. In our study, living in the land, let us pray that the Holy Spirit of God intervenes. And when we allow, ito ni palubos tayo nga ni Apo Diyos, iti makibait. Kabsat ko, dayjay nga inaramid ti tao nga panakibait. Awan to, iti problema nga saan ang masulbar. Anya iti kayat nga isuro dahito eleksyon tayo. Amidst problem, amidst misunderstanding, iti panagbibiyag tayo dito'y daga. Kabayatan nga ururayan tayo, ti panagawid tayo idyalangit, the heavenly Canaan.
Let us be the ambassador of peace. Sika, gaputa ti Diyos addan iti panagbiag mo. Saan to kakabsat? Nga agbalegi iti panggap iti kabuso. Nga mangduprak mangdadael iti talna. Kabayatan nga agbibiyag tayo iti daga. Agkararag tayo kakabsat. Maminsan pa ya magyaman kami. Kada ito'y lesson nga inted mo manipod iti libro ken kapadasan ni Josue. Pudno Diyos nga umay iti saan a palagkikinaawatan. Akas iti napasamak iti Israel ken iti tribo ni Ruben, ni Gad ken ni Manase. Nga magyaman kami ama. Ta nagbalin ang nasayaat ti panakasulbar dayta ng problema. Agari ko matital na, iti nagtitingan mi. Kitkas da yin sa pata di gitoying agkakabsat, nga sika iti saksi uma. Kadayta nga panagbiag mi, tapno agbiag kami o Diyos, saan lang nga natal na. No di ki dinapnuan iti panagmaymaysa, ken adda iti ragsak tinagtingan. O Diyos, palubusan mi nga iti Santong Espiritu, iti mangidalan iti panagbiag mi. Tano adda iti problema nga dumteng, isuro na kami, no anya iti kasasayatan nga ramiden mi. Agyaman kami ama, takan kanayon nga di ito'y nga karkararag mi katenggan. Agraman maten o Diyos, ikararagan mi di iti kakapsat, nga aglalasat itata iti problema. Mabalin nga problema iti napisikalan a panagbiag. Mabalin na problema iti na materialan a panagbiag. Ngam nang nangrunan ti problema man iti na espirituan a panagbiag. Ama, kasapulan da iti bendisyon ken sungbat nga gapuken ka. Tulungan na kami o Diyos. Tulungam digiti kakabsat. Nga intuno Sabado o sa Ramisuda, nga makitulong nga daytoy nga leksyon ket isu iti maipalawag iti klase da. Tapno di relasyon mi ken ka dumadeket ken nagbalin asibibiyag. Agyaman kami o Dios iti panangawat mo kada kami ken kastamet ten ti panangpakawan mo kadagiti paspasol mi. Itinagan na po mesos dinawat mi ditoy. Amen. Ken amen. Iti panag-recap, iti panaginadal tayo kapsa. Mansan pa ay agyaman kami. And the lesson outline is ready to be shared. Kas de kanayon ming ibabaga, ay ayaten na kay ti Diyos, ay ayaten na kayo man. Imbag, narabi tayo am amin kakabsa.